warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina wa syafaqati qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'du. Nah, ini sebelumnya mohon ampun maaf kepada sahibul bait, tadinya diminta untuk tausiah, namun al-fakir kada bisa bertausiah, jadi kita ganti jalan baca manakib. Nah, baca manakib ala kadarnya kita ya, satu matumat itu ya kelakuan. Insyaallah ada juga kena kisahnya sedikit-sedikit itu ya kelelayan. Cuma kita baca manakib aja. Ya sebelumnya ampun maaf pada sahibul bait tadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-munattib rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi amdadihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah wa khassasahu bihamli asrarihi wa jadabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah wa ashkuruhu an manna alaina bil imani bima ja'at bihil anbiya wal awliya min asrarihir rabbaniyah wa wafaqana li mutaba'ati sunnatihimul bahiyatis saniyah wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi zahri abihi suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bisabilin nuri, amma ba'du. Kemudian daripada itu maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani, Khalifah Sayyidi Syekh Sayyid Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu ta'ala anhu, hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yang artinya bermula pada ketika dibacakan manaqib aulia Allah taala itu diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala beberapa rahmat atas orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya, serta diiktikadkannya dengan yakin lagi hatinya bahwa orang itu benar-benar waliullah. Nah, ini ya kalau menunjukkan betapa besarnya kehebatan wali itu. Mengesahkan kisah sidin aja itu adalah merupakan suatu kebahagiaan dalam kita, merupakan mendapat rahmat itu yang keleleh. Apakan lagi nang dikesahkan, nang diceritakan dari awal tadi sudah kita bamaulitan itu adalah tentang istimewanya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang mana itu adalah merupakan suatu kewajiban lawan kita ya kelak. Mengingat-ingatakan itu adalah di antara tanda kita menyukuri diberikan Allah Subhanahu wa taala berupa iman. Rukun iman itu kan yang dibawakan oleh Sayyidina Jibril itu ada 3 ya kan. Nah, rukun iman, rukun Islam, rukun ihsan itu ya kan. Nah, di antaranya rukun iman yaitu pengenalan lawan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana luar biasa kita nih Allah Subhanahu wa taala jadikan selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini ya kalau dijadikan tanpa kita pinta, sidin jadikan kita orang yang beriman. Ini adalah merupakan nikmat ya begitu besar, yang mana semestinya kita banyaklah mensyukuri. Di antara mensyukurinya itu lawan nikmat kita dijadikan umat Nabi Muhammad yaitu di antaranya mengesahkan kisah sidin,
bahasa kita, mengesahkan kisah sidin dengan bahasa Arab, itu kita bamaulitan itu tidak lain dan tidak bukan, itu adalah ungkapan rasa cinta kita terhadap baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masalah umat Nabi ini ya oleh nabi-nabi nang bahari aja tah, nabi-nabi nang dahulu aja tah, mereka menginginkan hendak menjadi umat Nabi Muhammad, cuma kada terlaksana ya kalau terkecuali di antara ada Nabi Isa pangkena ya kalau di akhir zaman itu ya. Nah, nang mana kita ini kada pernah kita meminta, sudah Allah Subhanahu wa taala jadikan kita umat Nabi Muhammad. Ini adalah nikmat nang paling besar. Ujar Abah Guru, nikmat itulah nang paling besar, itu nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ijad, nikmat imdad. Nikmat iman itu diantaranya kita dijadikan orang beriman, termasuk umat Nabi Muhammad tadi itu yang nah, jadi sepantasnya lah kita mengungkapkan rasa himu, rasa cinta, rasa senang kita terhadap baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah merupakan penyelamat kita seberatan ya. Jadi jangan kada jua diungkapkan kehimungan itu, cinta itu ya kalau bisa kada cukup dengan perbuatan aja. Orang mengungkapkan rasa sayang salah, rasa katujuh tah memang ada dengan perbuatan, ada dengan tingkah laku ya kalau ngapa tak maasi merenya. Lawan orang yang disayanginya inya maasi. Orang anak lawan kuitan ya kalau tanda katujuh, tanda senang lawan kuitan, maasi apa ujar kuitan. Nah itu dengan perbuatan, dengan perilaku. Cuma ada juga mungkin kada cukup inggan situ aja, harus dengan ucapan. Nah, dengan ucapan mengungkapkan rasa cintanya itu. Mereka kita di rumah tangga tah ya kalau sayang lawan bini apa pada kan aja aku sayang benar umahnya lawan nikam bah bisa tak kena isuk dua wadenya ya kena nukarakan pada dipadahkan itu. Kada kawakan dipadahkan. Cinta itu yang ada kisah ulun semalam kariam lawan guru Ripani ujar sidin masalah cinta itu lamun kada diungkapkan sayang itu bisa mucai aja sidin mah bisanya itu. Nah, itu. Tapi ini orang laki bini panglah ada istilahnya itu. Lamun ada bawa patuhan yang lo lakian binian ada boleh itu ya Allah. Ndak kalau dikisah-kisahkan itu. Nah, kisah ujar sidin seorang apa orang dua laki bini nah orangnya berjualan wadah nang bini itu tukang ulah wadahnya itu betengah malam ulah wadah bangun tengah malam istilahnya nang jam 2 jam 3 sudah ulah wadah tanah ulah wadah. Jadi umbanya siang si pak anaknya nang tukang jual kuliling kena ya kayak ibarat bersepeda nih tulak ya kalau keliling kamar tapura sana ke pasayangan ke pakauman katungulirang dijual wadah. Jadi di hati nang bini nek ma ejer nang bini siannya lakiku uyuhnya nya becari bejual wadah kuliling aku nyaman aja. Jadi ujar nang laki pulang, aku nejer nang laki asa nyaman aja pang bejual wadah yang ini nah kuliling ya basa peda juga. Bini kuam liwar uyuhnya bangun betengah malam itu mau ulah wadah. Penuh perjuangan juga. Jadi ringkas kata bejual nang laki ini tadi tuntung bejual. Kenapa bapak membulikannya teranjah nang apakah teranjah setemkah bannya tuh tekololong ban sepeda nih jadi angka 8 nah bannya ini jadi mau jernang laki nih untung wadah tadi sudah payu sudah habis payunya bawa beli kayak ke rumah betunda aja angkat sepeda sebelah atasnya mukanya itu nah karot berjalan sampai ke rumah bayang ngatok lawang kayak nang bini ngatok lawang dibuka ya biar dilihat pinata kuyak lintuhun biar dilihat sepeda pina jadi angka 8 itunya pelangnya itu
lalu ay nang bini neh lah bedadas memberak kayak nang laki uma kasihannya laki ko nang ke ini kasihan benar. Jadi kenapakah keluar tadi nang bini neh mendatangi nang laki tadi ya penuh apa pinam bari maras benar. Jadi unang laki neh memandang kayak nang bini. Kenapa kata Pak tabarung tapacul hanyar jataannya ki bini ini babonel sabelah aja babonel neh. Ujar nang laki hanyar aja aku sadar uyuhnya aku anu ngapa biniku mau ulakan wadah aku jualakan aja bayanya di hati talinganya babonel sabelah. Uma kasihannya biniku artinya ini kah perjuangannya. Ujar nang laki ayo sudah gitu kena sepeda ku kada kau jual lagi dipakai jadi angka 8 nenek sudah anunya pelangnya aku jual aja kena. Ajar nang laki ujar laki dijual gasan apa kan anting bini nang sebelah itu nah yuh benar sudah inya bu anu bangun ibaratnya dan ibu usaha nih bisi anting sebebelahannya udah ujar nang bini melihat sepeda laki nih siannya kayak apalagi lakiku nih baju jualan jagarnya mau jadi angka 8 ini pelangnya ujar nang bini aku pak ke pasar isoknya najar nang bini kau jual antingku nang sebelah nih sanukarakan nih pelang nang sepeda lakiku nang pelong jadi angka 8 nih udah nah sama tiap pina maras nih nang laki maras melihat bini nang bini maras cuma laki pina terkuyak ya kalau pas isuk hari tulak nang laki nang bini kada sempat los tulak juga ke pasar bulik sama tiap bulik jadi nang laki nih bulik membawa duit apa berjual sepeda jual sepeda gasan apa nukarakan langsung nukarakan anting bini nang sebelah tadi ya Pak. Jadi ganap bersebelahan kehendak nang laki nang bini ke pasar berjual anting gasan apa nukarakan pelang bayar bulik berdua tang mana ikam yang jual sepeda kenapa aku pas ikam nang bukai lawang tuh nang aku pas terabah bersepeda itu tabuka jalabab anu kakam banikam melihat sebuting aja jadi aku jual sepeda aku tukarakan ke anting ikam ini ikam panutan di mana ulun datang di pasar bapak iya menjual anting nang sebelah ini nah kenapa manukarakan pelang sepeda pian itu karena apa mucai jadinya kenapa bang sepeda sebutingannya kalau kada dipakai lagi kenapa kada diungkapkan kasih sayangnya itu ya kalau anting sebelah pas bisa sebelah pulang tak boleh ya kalau sepeda terjual timbul bisi bannya aja sebelah itu. Jadi patut aja modalnya di rumah tangga tah ya kalau nalon bini aku maunya enak biar sayangnya lo nikah aku nih mohon ampun maaf benar atas segala kekuranganku sama aja ujar nang bini nah ulun pun banyak juga kekurangan mungkin kurang ditambah liakan ya jadi nangaran cinta lawan nabi itu ya kalau patut aja kita nih kadang nang bid'ah pang ya kalau di hadis hadis sahih ya kalau hadis sahih Bukhari itu di dalam hadis itu kan barang siapa bersalawat kepadaku 1 kali akan Allah Subhanahu wa taala balas salawat 10 kali itu ya kalau itu dalam hadis Bukhari itu ngaran hadis Bukhari ini paling sahih hadis sudah itu ya Allah. Artinya ngapa bila ada iming-iming apabila ada unjaan itu pasti ngapangarnya disuruhkan kita bahkan disuruhkan banyak-banyak kita membaca sholawat ungkapan rasa cinta kita lawan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu ya banyak-banyak
Berapa garang jar banyak itu membaca sholawat, sangaran banyak itu berapa? 200 kah? 250 kah? Masih kada banyak lagi. Nangkawa banyak itu bapada membaca sholawat itu 300 itu sekurang-kurang banyak kita membaca sholawat. Bila 299 kali ya hanyar belum banyak lagi, tambahin lagi sekali hanyar banyak. Itu pun banyaknya nang paling uncit. Paling uncitnya banyak tah 300 sama istighfar itu. Di dalam kitab itu kan disurahkan banyak-banyak membaca istighfar jar. Nangaran banyak tuh minimal 300 kali. Bilanya kurang pada itu kada banyak sampai 300. Nah itu 300 itu hanya itu nang paling uncitnya aja banyak. Masa banyak-banyaknya lebih pada 300 itu ya Allah. Mudah-mudahan kita dikawakan kalau banyak membaca salawat terhadap junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Membaca salawat itu masuk ya kanya kita paham memperingati kisah Nabi juga. Bahkan kita memintakan rahmat itu ya Allah. Nang mana rahmat yang kita pintakan lawan Nabi itu tabli kayak kita juga itu. Nah, jadi ungkapan cinta itu ya kalau perlu diucapkan, perlu dipadahkan. Ya, kita membaca maulid ngarannya itu ya kalau. Nah, mudahan kita dasar bujur termasuk orang yang cinta terhadap baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ya, kan mendapat rahmat presiden memparingkan apa? Mengesahkan kisah wali. Apakan lagi gurunya wali ya Allah. Nabi kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ujar Sidin lagi, dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan menakib gurunya serta dibacanya pada tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan bertahlil mana sekuasanya. Tetapi hendaknya bersama-sama dengan orang banyak. Dan tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut, maka sukalah hatiku mengerja seperti yang demikian itu atas sekedar pahamku yang bebal ini. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu taala anhu itu Syekh Saman, yaitu beliau orang yang kasih sayang kepada orang yang talibul ilmi, kepada orang yang alim dan kepada orang yang solih. Itu memang sifat atau tabiat orang-orang wali memang gitu ya. Kalau kadang pina sedih tah mun ada orang nang pina bisa jua bacaan atau jadi guru misalnya di kampung, nah iya amja tabagiam cagernya jar. Nah kadang kayak itu ya kalau mau ngajar abah guru ya kalau malah kahimungan ya kalau malah kahimungan. Kenapa? Kada sorong aja nang memadahkan, kada tapi uyuh ya kalau. Nah itu sama nang bebuan nang bagus-bagus suara nah ya kalau kahimungan. Ada kawan nang lain ada juga nang mandadani mangancang, kada sorong aja sorongan ya kalau. Nah itu kahimungan, itu memang sifatnya orang-orang solih itu nanti itu ya kalau kasih sayang, menghormati, sama-sama menghormati itu ya. Kalau kadang nang sakit hati itu jaraba guru ada nang lain daripada seorang ada. Dan kepada orang yang soleh-soleh dan kepada segala orang yang fakir dan miskin. Orang fakir, orang miskin ini ya kalau himu, baik miskinnya ini miskin akhirat, orang bodoh di dalam agama sidin lajariakan, orang miskin dalam agama itu sidin lajariakan, sidin didikakan, sidin berikan petunjuk itu. Orang yang susah dunia bang, orang susah harta, nah sidin tulungi, itu sidin tulungi. Ini adalah merupakan sifat mereka itu. Dan kalau kita ngapa ngarannya hendak kadang ngalih sifat nang kakek ini nih ya abah guru tah ya kalau sidin. Coba lihat sidin lawan guru-guru nang lain ya kalau. Jangankan pak guruan sidin ya, kalau guru-guru nang lain aja tah, murid-murid sidin aja tah. Nah, pindah pusut, memusut abah guru itu ya kalau. Anu kita bisa tatamuni tah melihat tah itu ya kalau. Luar biasanya sidin itu ya Allah. Itu orang yang susah pak. Di antara guru-guru kita tuh mengesahkan ya kalau abah guru itu sidin menulungi lawan orang-orang nang menuntut ilmu, orang nang sekolah bahari itu. Jadi ujar guru lah, ujar guru di antara guru kita tah nang isi manakib ini adalah sifat daripada abah guru itu sidin kada madahkan
Sesuatu itu daripada amaliyah apa aja, amaliyah berupa bacaan, amaliyah berupa pekerjaan, mun kada sidin dulu manggawi hanyar sidin padahakan itu ya kalau adalah tabiatnya radhiyallahu taala anhu itu ketika masa kecil hingga sampai menjadi tuan guru besar. Sidin sangat memuliakan lawan orang tua Sidin, abah Sidin, ibu bapak Sidin. Sidin hormati, Sidin muliakan. Saya saman itu, mudah-mudahan kita ya kalau kawan jual lawan kuitan, nah tampul misalnya sini masih ada, nah ayo wayah apa lagi? Kada wayah ini ya kalau mungkin sudah meninggal, ya seandainya dianggap orang yang menjadi anak nang bakti kepada kedua orang tua juga kada sama lawan sidin lagi hidup kita dasar bujur bakti menolongi sidin itu ya kalau sidinam lawan sorong ya kalau le kuitan tak lawan sorong kada bagaduh nang apa uyuh kah kalat mata kah kita melihat aja rajinnya kalau bebinian tanggaduhi anak ya kalau raput mata nangis nang anak iya tak berduduk bangun ini hendak bakami hakon aja jerunjung paribasa wanita hantuk dahi kalamari ya kalau hakon aja nah membawa anak menggaduh anak memelihara anak mengasih sayangi anak itu ya kalau belum lagi memberi makani menyusui menyuapi memandii. Seandainya jorang bari ya kak batang paha kuitan tah gadang buruk sudah katukan dikubui hari-hari ya kelana memelihara anak nah ya kelana nah giliran nang anak pang pulang misalnya bisi anak berapa banyak kuitan nih pindah tuha sudah kawajuakah maherani kayak kuitan itu ya kelana itu adalah merupakan akhlak daripada orang-orang soleh. Nang mana itu kesakaliannya adalah sumbernya daripada baginda Nabi kita sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan apabila radhiyallahu taala anhu itu melihat orang tuanya memakai pakaian yang indah-indah, apalagi memakai pakaian yang ditegah oleh hukum syara, maka dikatanya kepada orang tuanya, wahai orang tuaku, tidaklah suka Tuhan kita kepada orang yang bersuka-suka di dalam dunia ini. Demikianlah hal ahwalnya di masa kecil, yakni sebelum baliknya. Nah, itu saya sama. Mulai lagi halus artinya sudah alim dan sidin tegas, mampu mengatakan sesuatu itu apabila salah, meskipun ada kayak orang tua sidin kayak kuitan sidin, namun kita kurang-kurang asa gair ya Allah menak dipadahi mama atau abah nenek seorang sekolah kan tahu hukumnya masalah pakaian apa misalnya ya kalau nah hendak madakan kayak kuitan asa gair tak bisa ya Allah opina ongkos sekolah berkurang ya kalau atau kedada itu Allah. Dan setengah daripada tabiatnya radhiyallahu taala anhu itu pada ketika bidayahnya yakni permulaan beliau menjalani akan jalan thariqat dan hakikat, ia memakai pakaian yang indah-indah. Kemudian datanglah Tuan Syekh Sayyid Abdul Qadir Al-Jailani membawakan baju jubah putih, padahal Tuan Syekh Sayyid Muhammad Saman di dalam khalwat beliau. Nah itulah sifat orang-orang nang wali itu, meskipunlah di antara mereka itu jaraknya itu sangat jauh. Masalahnya kan Syekh Abdul Qadir Jailani ini sudah lawas benar wafatnya. Terdahulu pada Syekh Saman itu lebih daripada 500 tahun. Tapi dengaran orang wali itu ya kalau saling mendatangi mereka, maelangi, menjenguk itu ya kalau dengaran orang wali ya kalau. Dan kalau di kitab itu orang nang alim nih ya kalau inggan alim aja tah, apalagi kan abakan lagi wali orang itu ya kalau. Mereka tah meskipun tidak terlihat lagi di alam dunia ini berjalan pinalinjang-linjang kada ada lagi.
Namun dengan berkat ilmunya itu tetap dikenang orang. Iya benar, rasa hidup aja lagi orangnya itu ya Allah. Nah harayan lamun kita nang jahil ngene belum mati aja tah sudah dianggap orang mati kita. Nah itulah hebatnya ilmu itu ya Allah. Apalagi orang wali itu ya kalau mereka itu saling menjenguk, saling elang beelang gitu. Nah, mereka ada tuh kalampayan tak kita mendengar kisah ya kalau Abah Guru Sidin ngesahkan mentarbiyah anak cucu Sidin. Kada murid nang di masa Sidin aja nang sudah ke anak cucu Sidin kabuyut ke intah Sidin tah. Da tuh kalampayan ya tah datang aja itu mendatangi Sidin. Setengah daripada wasiatnya Tuhan Sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu taala anhu itu barang siapa membaca Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad, Allahumma arham ummati sayyidina Muhammad, Allahumma jibur ummati sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh niscaya masuklah jumlah martabat fadilah wali kutub. Artinya bukan inya menjadi wali kutub tapi nah sarombongan sajumlah lawan mereka itu artinya tak imbe biar tak imbe lawan orang nang nyaman maka akan nyaman juga jadinya ya oleh nah itu. Setengah daripada wasiatnya Tuhan Sayyidina Muhammad Salman kepada segala muridnya, sayuginya kamu banyakkan suhbatul fuqara wal masakin wa mulazamatahum, yakni bersama-sama dengan mereka dalam segala hal. Karena yang demikian itu menambahi sifat zuhud, yakni benci akan pekerjaan dunia. Lagi pula memberi pusaka akan sifat qanaah, yakni cukup dengan barang yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nah itu pang ya Allah bakawan orang nang susah, orang nang kada tepipan duitan nih bagus dikawan itu ya Allah. Karena kita bila melihat keadaan ini ya kalau asa tenang aja sorong, karena sorong banyak isi padanya. Lamun masalah akhirat kita harus memandang orang nang lebih pada kita. Nah gitu mudah-mudahan kita kau mengamalkan itu ya kalau lah. Akhirnya kan sini aja kalau dulu lah sahabil bait lah. Ampun maaf seadanya aja kita nak kada bisa. Nya ngalih jog kan bata tausiah kada lain faknya kalau timbul kisah apakah kena lah iya ya Allah. Nah, sampai di sini mudah-mudahan berkat kita membaca manaqib Syekh Salman radhiyallahu taala anhu ini dan sedikit mengisahkan kisah baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mudah menjadi penyebab turunnya rahmat lawan kita seberataan khususnya sahibul bait nama adakan ini mudah kita termasuk orang yang betul-betul cinta terhadap junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bukti kita memperingati membaca Maulidur Rasul kisah cerita kehidupan baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul ini berkat manaqib Syekh Salman mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa sanak saudara kita, dosa jiran tetangga kita, dosa muslimin muslimat diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, seberatan segala hajat kita dikabulkan, doa-doa kita dijabah Allah Subhanahu wa taala, selamatkan kita dunia akhirat Allah Subhanahu wa taala, berikan kepada kita nikmat sebesar-besar nikmat berupa husnul khatimah, akhir umur kita dapat disudahi dengan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala tilkan niyat wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina